Ũkaasya mauta ala meũtewa nesa. Ĩĩ, varieties. Ũkasisya ameta lita 2,540, ameta 350. We ta mũndũ ũkasakũa, ya. No nginya ũsembea ala matete ya, ũsyaasya ala matete nesa. Matete nini. Yu nĩoketha vaa Kenya twĩna kambuni ũngĩ. Ĩĩ. Wĩtĩkĩlĩtw'e kũsupply mwaki wa stima. Nyie nĩnĩsĩ Kenya Power yĩla yakwatie adabu. Na nĩwĩsĩ kĩu kĩla kĩtumaa ĩla woona pena that monopoly. Yeah. Mũndũ ũla ũmĩaa mũno nĩ mwene. Nĩ mwene nthĩ. Nĩkwĩthĩa we etha, for example, nĩ mathooa. Ĩĩ. Neekĩa ninye nĩ naw'o ĩ. Yeah. Na nĩmwĩa token, yes, sya yĩana nĩ itatũ, nĩ itatũ. Mũina choice. Ĩthi mũikata. Na vai vandũ vangĩ mũtonya ũkwata stima ĩ. Mwĩthooa ũsu wa token itatũ silingi 100. It is very bad. By the way, nĩ ũthũku mũno. Na nĩ ũthũku mũno na ũkasisya wasyo ũla ũkwatĩkanie. Nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. Nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Na nĩsyaisye noona Senator wa Nandi. Nĩmethĩĩte mayĩkanĩsya ndeto ĩna, yeah, Murkomen. Yeah. Nũkumbuka imwĩa nũemetwe nĩ ũlipĩa ila iala sya vaa airport. Yes. Na amwĩta very incompetent. Yeah. Yu amũkũlilye ũmũnthĩ, aendete ũvuto. Aendete ũsuja kwa ũmũnthĩ ekuta ũ. Na ngũtavya Satani ethaa mũthũku nũndũ generator itwĩki ikwatiwe isema. Au, ema kana. Ata, ata. So that means watonya kwĩtha yani. Kwani syĩndũ isu no syĩkawa maintenance, no syĩsyaaw'a. That is the incompetence. Etha nĩ mwĩsĩ, etha nĩ mwĩsĩ mwaki wa stima nũpoteaa. Yes. Mwaĩle kwĩkala generator syenyu syĩkwa service, syĩsiwa kana syĩ sawa, o mana. Bure tu. By the way, nĩ kĩndũ kĩthũku mũno na eka ngũtavye. Kenya Power Stopper. Yeah. Matũkuĩte naĩ mũno. Sana. Na mũno mũno andũ ma Kĩsekinĩ. Pa Kĩsekinĩ. Pa Kĩsekinĩ. Masaku Kĩsekinĩ, andũ ma Kĩsekinĩ. Mũtũkuĩte naĩ vyũ ndokũvitha. Nwĩsĩ ti ũsio. Vau kĩkalaa kĩambĩte naĩ. Kĩsekinĩ mũsamĩtye naĩ. Vyũ, vyũ. In fact, Murkomen na Chirichiri. Mailĩte kũthi ũkambu Kĩsekinĩ, yeah, Masaku. Yeah. Ndikwona ũndũ yani mũtonya ũtũvingĩsya ũtangaso. Imagine, mũthenya mũima. Yeah. Mũthenya mũima ũkethĩa vai letio yakwatanĩte we. Imagine. Yani ũvingũ ũkethĩa yĩ kweli nĩ swaa. Yeah. Na nĩ Kenya Power. Yeah. Hapana. Na ũkwĩthĩa mwĩthukĩĩsya ndaelewa. Imagine ndesa kuelewa. Na ndesĩ syĩndũ isu. Yes. Lakini mnatuangusha sana. Mwĩtũvalũkya mũno. Kĩsekinĩ mũkũna syĩndũ naĩ. Yani ithyĩ tũke kwĩkala vaa tũkĩte ũtangasa mũthenya mũima. Ũivika vaa ũkwĩthĩa twĩ off air. Na tũyĩkalanga ũyĩw'a blackout Kenya yonthe. Na yĩw'a blackout Kenya na ya. Yĩ. Kwani tunaelekea wapi? Serious andũ asu. Nĩ kũthũku. Na wesa kuona Jarvis, mpaka airport. Jarvis airport. Wĩthĩe no vamine ndatĩka 2 vate stima. Ũkw'a nĩ visa, ũsu nĩ visa wa nthĩ ya Kenya. Yeah. Nĩ visa wa nthĩ wa Kenya. Ũndũ bwe vekwĩsĩla atalii onthe. Andũ onthe ala malikĩte Kenya wanapita hapo. Ũyũ wĩthĩa airport ĩte stima. Imagine. Wĩthĩa wĩmantha ndeke na tochi ya simu. Ĩĩ. Ĩsie kuona mwana ũmwe o vau airport. Na airport ĩsu tyo yenauasya. Ai, ya. Na twaasya andũ nĩ incompetent, mũyambĩĩa kwasya nĩ politics. Mũyo mwĩneena naĩ. Mũyambĩĩa kĩ atĩ neena naĩ. That is incompetence we are talking about. Nĩyo kĩtumi wonaa ĩ. Ĩvinda yonthe ĩla ũkona ũinengane wĩa. Ĩĩ. Ĩla ũketha wĩ boss Jarvis. No ivika vandũ wĩthĩe nũkwenda athũkũmi ma kũũthũkũma. Yes. Ndũkaandĩke mũndũ nĩkwĩtha nĩ mũnyanyau. Ndũka reward mũndũ nĩkwĩthĩa ũyũ nĩ best yangu. Mantha mũndũ ũtonya ũthũkũma. Ũũ nĩ best yakwa tĩnyusaa ĩmwe, kwoou eka ĩmose ĩmũandĩke vaa wĩanĩ kwakwa. Kana mwĩkĩo. Ũũ nĩ cousin wakwa, eka nĩmose nĩmwĩkĩe vaa wĩanĩ. Ũmeanguka. You have failed. No, yani ũtumbĩte nthĩ nesa. Wĩa ti ndũũ, wĩa ti ũndũ tĩsene. Yes. Wĩa nĩ mũndũ competent. Competent. Mũndũ ũtonya ũthũkũma, mũndũ ũtonya ũdeliver. Yes. Ĩla tĩkavetanga kĩndũ kyu vaa Kenya, now'o tĩkona nesa. Tĩkona nesa. Andũ me vaa nza matonya ũthũkũma. Vyũ. Lakini nĩkwĩthĩa Jarvis enda kũandĩka cousin wake. Nĩkwĩthĩa ve brother in law wake ũkũthĩnĩaa mũsyĩ. Nosa kĩvĩla. Naku ndwĩ thangũ, ndwĩ kyaũ. Yes. Yani, wĩ yani, you are incompetent. Mbũnĩa mwakonĩ. Hapo ndio tunaanguka. Na yu nĩũtavya nesa nĩkwĩthĩa nũĩsĩ ona nĩsyaisye yo president aineena, President William Ruto yo aineena. Wethĩa nĩngũsaanĩw'a ĩndĩ ithyĩ ta nthĩ tĩendete vamwe. Tunaelekea wapi? Ĩla Njuguna Ndung'u, professor, minister wa kĩnandũ, ũnaĩ mbungenĩ, ookie atwĩa atĩĩ, nthĩ, ithyĩ nthĩ Kenya, tiendee naĩ vyũ. Vyũ. We are struggling, even kũĩva mĩsaala, tũendee na struggle. Yeah. Nũmbelewa? Ĩyo president asya, by the way, tiendee nesa vyũ. Nũmbelewa? Kĩndũ kĩseo vyũ. The truth, asya tiendee nesa vyũ, nũmbelewa? Nake Riggy G asya vaa yu economy nĩtumisye ya ICU, ĩndĩ ya ICU. Tuendelee no stabilize. Ĩtwetie vaa wodinĩ. Tisa kuaminiwa. Tietie vaa wodinĩ. Tumietie vaa wodinĩ yu. Tisa kuaminiwa. Kove ũmwe. Tuendee naĩ. Kĩla twene yu, kĩla twene ithyĩ ta Akenya, nĩkyo taĩle kũamini. Tĩikatavw'e kĩla kĩla tĩtene. Ithyĩ kĩla twene nĩkyo twĩsĩ. Na yu kĩla kyanzanĩsya experts masya ve mũmbunge ũnaaisye atĩĩ, ũũ wa Matũngũlũ. Ĩĩ, mũle. Anaaisye silikalĩ ĩno. Ĩĩ. Atongoi ala mamĩtongoesye. Ĩĩ. Ona maina wia maikengae tene. Nĩmasaanĩsye. Ona mayũkĩa. Masaanĩsye, na yu, ona mayũkĩa Ngai. Na mayũkĩa mũndũ. Kĩndũ meũkĩa. Imagine. Na yu experts measya atĩ, imagine yu ũkwona economy ĩthũkĩte ũu. Yeah. Ĩthũkĩte nĩ kwĩtha Kenya ndĩ na mbesa. Ĩĩ. Ĩthũkĩte kwĩtha starehe singĩvĩte nthĩnĩ wa silikalĩ. Ĩĩ. Just imagine. Yeah. Yani mwene nthĩ ũkwona yu mauta mambatĩtũ. Yeah. Ũkwona sitima wambatĩtũ. Yes. Ai nĩ kwĩtha nũkweta ũngaramia. Nĩnonie saa ya Mũrũkũme. Yeah. Saa yu ya Mũrũkũme. Ĩĩ, ya kw'oko. Ya 4 point million. Yani million plus. Saa ya kw'oko ya kwĩkĩa. Yakwa nĩnekĩa ũmũnthĩ. Saa. Yes. Nĩwona saa yĩyoka. Unaona? Eka ũteleme silikalĩ mwasakuie. Nĩ kĩwanzani. Wenda ngima nayo ngima we. Nĩ kĩwanzani mwĩthukĩĩsya ĩnĩsĩ ingĩ masya kana nenda kũya tũsaa twa iwanzani. Kwĩna rika. Kwĩnekangwa nesa mũno by the way. Ĩĩ. Weekend ĩyo. Ila syĩtawa big team. Syonthe nĩisamiwe weekend ĩyo. Nĩisoniwe. No timu ũmwe. Nĩ timu ilĩ itinasamwa. Nĩ nene ĩũlũ wa timu wa Liverpool. Ala manesie ũsinda 2-1 ĩũlũ wa timu wa Crystal Palace. Na timu wa Man City, ala mesie ũsinda 2-1 ĩũlũ wa timu wa Luton Town. Twoka ngalĩkonĩ ya anake ma, nĩambĩa vaa ve ngalĩkonĩ ya Arsenal. Arsenal nĩmanasoniwe. Mavingwa 1-0 timu wa Aston Villa. Ĩĩ. Nĩkana kana Aston Villa mayũka ũvinga Arsenal. Nĩmanavingĩte Man City. Yeah. Kyumwanĩ o kĩu. Ve nthĩnĩ wa mechi ya Man U, ĩno nĩyo nyie nanzanĩisye. Ya Man U. Manakũniwe 3 kwa 0 nĩ timu wa FC Bournemouth. Manakũniwe 3. Na kwanza manakĩtie ũtethyo nĩ ĩla yĩtawa VAR. By the way, kĩndũ kya Man U na kya Chelsea syĩthaa itianĩte mũno. Chelsea endee na hivyo. Chelsea endee na ĩmbe wa Man U. Wĩsĩ Chelsea ye. Chelsea nĩ timu ĩyo ũtonya predict. Ũkasya atĩ nĩmeũsinda, kana mayĩsinda. Hapana. Kwa vwangu yani game ya mũthenyanĩ wa ĩyo Chelsea maithoka na Everton. Menda possession ya 70%. 70. Anake ma Everton mena 30. Nona? Lakini makũnwa 2-0. Ve thĩna ũmwe ũthĩny'a timu wa Chelsea. Kana ũwete nĩ kwĩtha nĩsĩ mashabiki maingĩ ma Chelsea menda ti ũtine. Ĩĩ. Kĩndũ kya mbee thĩna wa Chelsea wĩ vaa ve ũ coach. Yeah. The coach wa timu wa Chelsea, Mauricio Pochettino, ti coach tactical, na coach waĩle ũsoma mechi, na akavĩndũany'a athaũki, yeah, akathaũkithya mĩthũkĩ. Kĩu nĩ kĩndũ kya mbee Chelsea maĩlĩte ũkunĩkĩla. Etha nĩ coach ambothi, maete wongĩ. Yeah. Kya kelĩ, nĩmenda striker. Mũndũ ũkwĩtwa Broja na Nicolas Jackson. Asu ti ma striker matonya. Mainamba ũvikĩa kĩwango kĩla maĩle ũthaũkĩa Chelsea. Asu maĩle ũthi o namo. Aya, ngalĩkonĩ ya athaũki ala masainie Mudryk, Mykhailo Mudryk. Ũsu nĩ scam. Chelsea makĩtie ũthooa wa scam. In fact, ũsu ona maĩle ũnengane mana. Ũsu maĩle ũnengane mana, by the way. Nĩ scam, by the way. Na ve mũthaũki ũngĩ wĩtawa Moises Caicedo. Caicedo nĩ overrated player. Moises Caicedo, ũla tamwonaa nthĩnĩ wa timu wa Brighton and Hove Albion. Yeah. Ti we nthĩnĩ wa Ti we yu wĩvo. Yes. Aya, nthĩnĩ wa defense. Nĩmeka scam isu. Ya anake, nekwenda coach ũtonya mũsoma akamwĩkĩa vala Vala waĩlĩte. Vala waĩlĩte. Ngalĩkonĩ ya defense. Defense Chelsea kuma mũthaũki wĩtawa Rudiger, Antonio Rudiger. Oyu athaũkĩa kĩlavũnĩ kya Real Madrid. Kuma Antonio Rudiger auma kĩlavũnĩ kya Chelsea. Chelsea ndyaĩsa ũkwata player na defender. Waĩle ũthaũka nĩ Rudiger wathaũkaa. Mũthaũki wĩna confidence, mũthaũki wĩsĩ ele kwĩka ata, mũthaũki waĩle ũthaũka, kana ũvanga defense yake, oyu Chelsea ndĩ nake. Na nĩkyo kĩtumi ũkwona kĩla mechi ũkwona saa ingine amwe nĩmasinda, angĩ mainasinda. Na thĩna ũsu nĩw'o ũendee na thĩna imwana sya Man U. Wasya Man U, Maguire aitw'ĩka player of the month. Na mechi ĩla yĩatĩĩa yethukĩa FC Bournemouth, maithaũkĩka syana ata? Itatũ. Nũkwona? So nthĩnĩ wa ĩ ligi, nĩ ligi, by the way, ndonya predict kana top four yĩtha surprise. Nũndũ kwa oyu, Liverpool me ĩũlũ. Na maatĩtwe timu wa Arsenal. Aston Villa namba 3, na namba 4 nĩ Man City. Man City. Kwanza timu ila inawetawa nene nĩ Man U me namba 6. Chelsea nũkwona nĩmaendie mpaka namba 12. 12. Na yu, in fact, ũkosa point ici sya Everton. Everton. Everton nĩmena point 13. Lilikana kana nĩmanaveniwe point 10 nĩ FA. Kuma kongelwa 10 va, suka point 23. 23. Kumetha va namba 7, kana namba 9. Ĩĩ. Ĩndĩ ĩ ligi nĩ ligi mbũmũ mũno, lakini ve timu iteka nesa nthĩnĩ wa ĩ ligi. Man U na Chelsea nĩ mũmbeke. Ĩtwa beki namba ina mongoni Jarvis. Thank you so much.